Nos ta masha contento cu tin varios cu a acudi caba y otro siman na Playa dia 11 nos ta habri atrobe y esey nos ta spera cu e ta masal cu mas hopi por bin y acudi na nos. Na Playa nos ta habri otro siman si di 9 or di mainta pa 2 or. E muchanan ta sumamente contento cu nan haircut y e ta algo di aprecia. Bo como ne cu tur nos barbershop y tanto otro siman tambe y e hairdresser nan ta coopera hopi bunita cu nos. Si tin cu al cu ta dispuesto pa un of dos mucha den siman, nan por wel ya acudi na Cruz Cora of yama na Rode Kruis, anto bisa mi barbershop ta habri por pa tuma cinco mucha den siman, mirando cu mayornan tambe no ta tur por bin riba un diadomingo pa cu e muchanan pa corta cabey. Bon, super great. Manera mi a bisa trobe. So duna bek na muchanan ke men. Bo sa bo ta sali tiki for di bo environment di barbershop, bin na un oficina, bo sa kon duna algo bon na muchanan. Dus mi a sinti mi sumamente great pa duna bek na muchanan. Mi ta invita tur esunnan ku por yega otro siman djasabra tambe e ta pabou. Dus mi sa tambe tin otro barbershop na pabou ku ta sumamente bon barbero. Dus si bo por yega nan, lo ta sumamente great pa muchanan, mirando ku skol ta na kaminda.